Co nus savain è nos mund fitg armonic. Ma i dat er ina massa problems. Tge fiss pia, sch'ils pussants dad oz vegnissan remplazzads tras autras persunas? U lain dir il KKKKKK? Na, Kanye, questa giada na vai betg per tai. Il mund na fiss betg pli dominà d'umens ch'han be daners en il chau. Na, il mund sa midass en in tempel da bellezza. La seria da televisiun Tegnair pass cun las Kardashians sa numnass uss Tegnair pass cun ils citadins e tut daventass ina show da reality. Oh, nagina tema, quai na muntass betg surveglianza totala, mabain divertiment total. E schegea che las cas avessan la pussanza cumpletta, na fissan ellas mai segiras davart scuidanza e maltscheccadads. Ma pervi da lur charplinas han ellas emblidà in auter Kim. In Kim ch'ha er mustgas da la pussanza. Ma cura che tut para pers, datti adina in erox che cumpara al horizont. Reger il mund n'è betg ina firlefanza e sco ch'i para n'han las cas er betg propi las dretgas premissas per ademplir quest'incumbensa. Segiramain betg ils sis cas. Ni ils trais cas. Ni il cas sulet. Forsa ch'i dess ina schliaziun cumplet neutrala e pragmatica en quest cas. Ina che fiss vegnida survesida enfin lura.